Hola pequeños guerreros, ¿qué tal estáis? Bueno, vamos con el tercer vídeo consecutivo de unboxings de hoy. No lo pondré... Claro, ellos no lo saben que lo hemos grabado el mismo día. Hombre, pues íbamos vestidos igual, peinados igual... Bueno, pero tú imagínate que ahora mismo a alguien YouTube le ha recomendado este vídeo, pero no ha visto los otros. ¿Qué pasa? Pues que ellos no sabe que hemos grabado 3 vídeos ni que vamos vestido igual. Quizá para alguien es la primera vez que nos ve. Puede ser, ¿no? Puede ser. Pues bueno, pues para que lo sepa, le informo de que es el tercer vídeo que grabamos hoy. No lo hemos publicado los tres juntos, pero sí que es el tercero. ¿Y qué vamos a hacer hoy? Vamos con el unboxing de una figura que ya sabéis que aquí en Mayor Studios hay muy pocas. Como esta no hay ninguna, también decir. Digamos, estamos ansiosos. Es algo que hay algunas, pero que de esta ninguna. Hay algunas pocas, pero hay algunas. Y son nuestras compras de... Bola de Dragón Madrid. De este mes. Y nos ha llegado... Antes de todo, vamos con la intro. Ya hemos vuelto de la intro. Y vamos con el unboxing de... Primero lo otro. Claro. Para dejaros con la intriga, ¿no? Es un regalito, es un regalito para ti. No digo lo otro, digo que debe ser aquello que no hay. Ya sabemos mucho. Que de las compras, este es para ti y el otro es para mí. Hombre, sí, porque aquello sí es para mí. Vamos. Se va así. Volando. Se va así. Volando. ¡Qué mala es! ¡Qué mala es! ¿Qué es? ¿Qué es? ¿Qué es? ¡Ay, qué bonita! ¡Dibujada! La verdad es que sí. Parece como... ¿Ves que tiene cara como de niños? Sí. ¡Qué bonita! Bueno, en verdad son niños. O sea, pero... Sí, que está dibujada así como si fueran una serie más infantil. Sí, muy bien, como si fuese una serie infantil. Mira que se la enseño. A ver si enfoca. Escóndete detrás de mí. No enfoca, enfoca. ¿Por qué no enfocas? ¿Enfoca? No está enfocando. Ahora sí que enfoca. Mira ya cómo hace spoiler. Pero si lo ven en la miniatura y en la descripción y en el título del vídeo, Pues así. ya saben que hay. ¡Oh! ¿Qué es? ¿Qué es? ¡Oh! ¡Un Goku! ¡Qué emoción! Vamos con el... ¿Cuántos llevamos? No sé, ni lo digas. 33. Voy a vomitar. Es el Goku 33 de la colección, pero ¿cuántos Gokus hay con esta transformación? Con el pelo así, cobrizo, feo. Es Dios. Es Dios. No, se llama así. Vale. Se ha transformado en Dios. ¡Uy! Te has dejado la figura adentro. ¿Qué haces? ¿Qué haces el mono? Por favor que no se te caiga, va. Y déjalo suave, que no se te caiga y dejarlo ¿Así de golpe. suave? Qué huevos que tienes, Vale. A la mierda acá. ¿Cómo se nota que me gustan tanto como las figuritas de la mágica Doremi? Sí, se nota. Tendremos que decir a Alberiana que traigan también a su tienda figuras de esas para poder comprar de esas también, ¿no? Sí. Así los unboxings van a ser con purpurina y brillos y destellos. Mira, nunca había visto una parte de abajo así. Me sorprende. A ver. Tú me sí que me sorprendes. Y una parte del medio así. Tampoco. Uy, qué cosa más extraña. ¿Esta ropa? ¿La habíais visto nunca? Vamos a montarla mientras tanto. Mira, qué fácil entra. Entra facilísimo. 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 Y lo más importante... Pero cuidado con la cabeza que bien hecha está, ¡Que sal de ahí! Que quiero enfocar la cabeza. Y aquí tenemos la cara, a ver si enfoca la cámara. Si quiere enfocar... Me enfoca las manos y no me enfoca la cara, Enfoca, por favor.
¿Se ve? ¿Se ve enfocado? ¿Bien? ¿Se ve bien? Bueno, no sé si se ve bien o qué. Bueno, pues... le pondremos la cabeza. Ahora. Bien adentro. A ver, yo le pongo la pena. Que no hace falta... Déjame ponerle la pena. Mientras tú explicas. Mientras yo Bueno, explico... se aguanta sola, por eso. Que de la línea Maximatic tenemos... de momento en casa estas dos. Y con esta son 3. Creo que de la línea Maximatic hay 4 de Gokus. Y nos faltaría, porque hay uno de cada transformación, si no voy mal encaminado. Y falta una de Blue. Pero agotadísima, muy difícil de encontrar. Aparte que ya pinté aquel de Master Lice que visteis en un vídeo anterior. Si no lo habéis visto os lo dejo por aquí arriba. Y nada, ya tenemos 3 transformaciones a la espera de... nada, ya no más Gokus, ¿no? Ya no quedan, sí, queda alguno más. Alguno así de 1,80 m o algo así. Nada, pues hasta aquí el vídeo de hoy, ¿no? Recordad que si queréis comprar en Bola de Dragón Madrid, no si queréis, tenéis que ir a comprar porque tienen unas cosas súper buenas, con unos precios excelentes y aparte... ¿Con unos precios cómo? Excelentes. Ah, Y aparte, con nuestro 10% de descuento, Mayor Estudios. pues tendrán un 10% de descuento. Hombre, pero se les queda un precio todavía mejor. Hombre, claro, si el precio es bueno, ya con nuestro descuento. Aparte que pueden encontrar de todo. Pueden De encontrar todo. figuras, pero también pueden encontrar merchandising como las tazas, camisetas. También tienen unos cuadros. Pero de esto no voy a hacer publicidad ni nada, porque claro, yo también pinto cuadros. Claro, pero a lo mejor son mejores que los tuyos. ¡Zas en toda la boca! Bueno, vamos a ver las pruebas, no nos riamos antes de tiempos. Mirad, qué mono el que he pintado este fin de semana. Mide 18 por 13 centímetros. Uf. Pero que lo Si hay vean muchas más S, me lío un montón, ¿eh? Mira. ¿Enfoca? No, enfoca más atrás. Ahora sí. Ahora. Qué bonito, ¿eh? Es pequeño. Parece una pegatina. Pues no, está pintado con pintura acrílica. Ya sabéis, si me queréis seguir en Instagram, Mayor Estudios, no tiene pérdida, No hay pérdida. Mayor Estudios y veréis cosas como esta, aparte que si queréis uno, pues ya sabéis, me contactáis y ya está. Normalmente pinto cosas más grandes, Bastante, mucho bastante más grandes, pero bueno, Que sepan que también puedes hacer y sabes hacer cosas pequeñitas. bueno, prefiero hacer las grandes. Pues pedirle de pequeñas, para que se chinche. Nada, mejor cosas grandes, como por ejemplo también este de aquí, que estoy pintando ahora, uy, que no sale ni en plano, que se tiene que ir para Valencia y son estos pedazos de lolis. Estoy terminando ahora ya este que está en Super Saiyan, antes de convertirse en el Berserker. ¡Que te pincho! Y nada, pues ya sabéis, si queréis cosas como esta, me seguís en las redes sociales, bueno, en Instagram más que nada, Mayor Estudios. Lo dejamos por aquí. Sí. Y nada, y con este pedazo de Goku y esta taza que hemos comprado en Bola de Dragón Madrid, nos despedimos. Si os ha gustado, dadle un like así de grande. Deja en los comentarios si te han gustado las compras, si te han gustado los cuadros, si te gustaría pedir alguno, de qué personaje, yo qué sé. Cualquier cosa. Cualquier cosa. Si quieres hablar de Minerva, Si quieres hablar de Manuelita la Tortuga o de cualquier cosa, ya lo sabéis. Lo ponéis en los comentarios. Suscríbete al canal, dale click a la campanita para que YouTube te notifique cuando colgamos un vídeo. ¡Dayana! Yo soy Javier Mayor. Yo soy Minerva Sierra, ella es Dayana Mayor Sierra. Y si quieres ver más vídeos como este, ¡Dayana! Y si quieres ver más vídeos como este, Ambientados con Dayana. ¡Dai! ¡Mire, mire, Kitty! ¡Toma el vídeo! no te los pierdas. Aquí, en Mayor Estudios.
Y recuerda, siempre hay que ver el lado bueno de las cosas. Hasta la próxima, pequeños guerreros. Aquests somni que no varen matar. Ui, que no em vaig acabar.